¿Alguna vez te has preguntado cómo se escuchan los sonidos que vienen del espacio profundo? El espacio es un lugar oscuro y vacío en que la ausencia de aire impide que se extienda el sonido. Sin embargo, los instrumentos de las ondas que el hombre ha enviado a sus profundidades son capaces de captar otro tipo de sonidos y traducirlos a sonidos reconocibles. Esto a través de la llamada sonificación de datos. Tal es el caso, por ejemplo, de la sonda Voyager. El científico Donald Gurnett, investigador principal de uno de los instrumentos de misión, es especialista en detectar los sonidos de radio y su interacción con el viento solar o con los campos magnéticos de los planetas y traducirlos a resultados de sonidos. Sonidos distinguibles con la ayuda de un amplificador. Gracias a esto se puede conseguir un misterioso sonido característico para cada planeta y hasta captar las huellas energéticas de los rayos o las auroras que ocurren en algunos de ellos. Uno de estos extraños sonidos fue captado por la sonda Voyager. Escuchemos. Otro de los misteriosos sonidos captados fue por una sonda, la misión Juno, el pasado 24 de junio del año 2016. Por aquel entonces la sonda atravesó el frente de choque del inmenso campo magnético de Júpiter y durante 2 horas pudo grabar el ruido del enorme dínamo que es el gigante gaseoso. La sonda Galileo también captó extrañas ondas de radio procedentes de las cercanías de Júpiter, más en concreto en la luna de Ganímedes, en la que se cree que hay un océano bajo la superficie. Saturno, el planeta de los anillos donde murió la sonda Ganímedes, es otra potente fuente de sonidos espaciales. La citada sonda de la NASA captó las ondas de radio emitidas por el planeta y relacionadas con las potentes auroras ocurridas en los polos de Saturno. Esto captó la sonda Cassini.
afueras del sistema solar no son precisamente tranquilas. El espacio es barrido por auténticos tsunamis de energía y por la sacudida de la hielosfera solar, sonidos que fueron captados por la sonda Voyager. Estos fueron los escalofriantes sonidos captados por las sondas de la NASA. Un saludo amigos y gracias por ver el video. Saludos.